here at State Buddhist University after chanting and before meditation. I'd like to say a few words on mindfulness and compassion. I'd like to refer to the pandemic that is frightening many people, almost everyone in the world. The COVID-19, the coronavirus. When this happens, when people read news, either on Facebook, on Twitter, on the internet, and maybe even in printed newspapers, daily, weekly. They are all bombarded with news about the spread of the virus to more people, to more places, and that every government, almost every government in the world, is taking tough and strict measures to prevent the virus from spreading even further. As I mentioned yesterday, this brings in a lot of disruption to daily life, the way of life that we are used to. So some people tend to ignore the directives and suggestions in some cases. In others is instructions. People still tend to ignore them, but they are the minority. And especially in Asia, since like in Southeast Asia and South Asia, the April New Year is approaching. And many businesses and companies have to close early because of the pandemic. So some people, they just have no choice, but they have to travel. Some people, they have choice not to travel. So people, who have been working in other countries, when they come back to their own country of origin, Thai people returning to Thailand, Sri Lankan people returning to Sri Lanka, Myanmar people returning to Myanmar. When this happens, this causes further anxiety. And in Myanmar, last night, as the Minister of Health and Sport has confirmed 2 cases involving people coming back from the West, one from USA, one from England. So these developments, they add into the existing anxiety and fear, and today people actually have panic buying,
just to stop things, imagining the words. It happened here in Tangji, it happened in Yangon, as far as I know. Of course, this panic buying has been happening in England as well. So to say that people are anxious and stressed out is a kind of understatement. An understatement. At this kind of difficult time, I like to remind everyone to return to our inner resource, inner strength, the strength that we all have inside. If we forget this, a small difficulty will be big, will look bigger, and a very challenging difficulty like this kind of pandemic will look like almost impossible to overcome. Why? It's because we forget our inner strength, our inner resource. This inner resource, we all have it. Whether you are a Buddhist, a Christian, a Hindu, a Muslim, a Sikh, a Jewish, or a non-believer, we all have this. That's the ability to focus, to concentrate, the ability to know what's going on in our mind. As I usually do, I like to focus on emotion. In this particular case, that is worry, anxiety. They are the main thing. Fear. Worry, anxiety, fear. These three, they are the main emotion that we are faced with today. So what we can do then is to come back to our breathing, to connect with our breathing. To connect with our breathing, to focus, to observe breathing in and breathing out, because this is the center from which we can look at many things clearly. It doesn't matter how many degrees, university degrees we have. If we are not able to connect with our breathing, following breathing in and out, we wouldn't know that anxiety is attacking us. We wouldn't know that worry is dominating us. We wouldn't know that fear is overwhelming us. But as the Buddha says, and it has been proven, that these negative emotions, they are habits, especially subconscious habits. They thrive in our subconscious mind. So when we observe breathing in and out, we will discover fear, we will discover worry, we will discover anxiety. What do we do? Of course, we register them without judging good or bad. Without saying anxiety is bad, without saying worry is bad, without saying fear is bad. But to simply acknowledge them. Okay, this is fear. Fear related to coronavirus.
fear related to the uncertainty and how to treat it, where it exists. We don't know. And that uncertainty is behind our fear. We feel that we have no control. Because as human beings, we like to convince ourselves, we like to tell ourselves that we have control. And when we find out that we actually have no control, not so much in this case, that frightens us. So what the Buddha is saying, that again this fear is a habit. Acknowledge that fear. Okay, this is fear. Feel that fear mindfully for a few seconds, maybe for 10 seconds, 20 seconds. Look at that fear in the eyes. Look at that worry in the eye. Look at that anxiety in the eye. If you find it difficult to look at that, you can check your physical manifestation. You will find, your muscles around your face, around your forehead, being tense. That means those muscles, they are using up a lot of energy. They are using up a lot of energy. What you should be doing, you should be acknowledging tension in the muscles. Recognize those tensions. Don't ignore them. And don't judge them. Don't judge them good or bad. They are there for a reason. Tension is there for a reason. It's a reaction. It's a protective mechanism. Maybe it's overworking. Maybe it's being active more than it should be. So acknowledge that this is tension. Stay with that tension. Stay with that physical tension for 10 seconds, 20 seconds. And then return to the breath. Breathing in and out, in and out. And if worry and anxiety about food stocks, about ration, about basic needs of your household, if that worry comes up, if worry for your children, if worry for your family, for your friends, for your institution, for your work, if those anxieties come up, register them one by one. If you like, you can name them. This is anxiety. This is anxiety. Feel that anxiety. Don't run away from it. As long as you have this awareness, you won't get carried away. It's okay if you cannot stay with breathing for a long time. Nevertheless, after you have acknowledged those negative emotions such as fear, always trying to come back to breathing and stay with the breath. Breathing in and out, slow and gentle.
After that, actively, okay, when you find that your mind is a little bit calmer now, take this opportunity to think about people, in our country who have been affected. Some people directly, some people indirectly. But everyone is affected. So to trying to think about the fear that they have, the anxiety, the frustration that they have. Develop empathy with them. And after that, think about people in other countries, the people that you have read in the news. When you read in the news, you don't have time to connect with them emotionally. Now, it is the time to connect with them emotionally. People in China, people in Italy, in Iran, in France, other parts of Europe, in Korea. Whatever news you read, I read the BBC website and also the CNN website. So when I do meditation, I need to reconnect with those news. And this time, mindfully try to connect with their pain, the pain of those people. Of course, from time to time, come back to breathing. And at the end of 10 minutes, 20 minutes, you will find that you are now calm because you get back to your inner strength, inner resource. Only with this inner strength that we go through, and we go through together. So now it's time to meditate. If you start now, you will have about 30 minutes to 35 minutes meditation time. Work on breathing, mindfulness of breathing, and also add the worries and anxiety that you have. Then trying to connect with other people's worry and anxiety, some in your own country, and then in other parts of the world. This is mindfulness, using mindfulness as the basis for compassion. And tomorrow I'll be speaking more about compassion as a meditation practice. Now I'll be switching to the Burmese medium. Shamjine Buddha Tektuma Kutalo Yane Payamutapio Tiamatankema Honi Jam Tayan Dininya the Tibetan a Jam Yu Pido Say Pisimuri Jam Sati Soying Sati Adi Sati go Kind Dwebon Kind Dweni Celebrate Hova, Mania, and teach on Hova. Mania,
internet line ကပြတ်တဲ့နေရာပြတ်သွားလို့တရားနာပိသက်တွေအကြောင်းကြားလာတယ်ဒါကြောင့်ဒီခေါင်းစည်းကိုပြန်ဟောပါမယ်အခုတကမ္ဘာလုံးမှာယောဂကတ်ကြီးဆိုင်နေတယ်ကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်တရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လူတိုင်းစိုးရိမ်စိတ်တွေအရင်ဖြစ်နေကြပါလေ။ချောင်းစိတ်တွေလည်းဖြစ်နေကြပါမြန်မာနိုင်ငံမှာပထမဆုံးအချိန်မနေ့ကလူနာ2ဦးတွေ့ရှိကြောင်းအတည်ပြုကျန်းမာရေးဝန်ကြီးဌာနအတည်ပြုငကိုကရှိနေတဲ့စိုးရိမ်စိတ်ဒီတရင်ကပို့ပြီးတော့စိုးရိမ်စရာဖြစ်သွားတယ်တချို့လူတွေအတွက်အဲဒါကြောင့်မလို့ဒီနေ့ဆိုရင်နိုင်တော်ဆိုရလည်းပဲဒီ virus ကာကွယ်တဲ့အနေနဲ့ပြန်ပွားမှုကိုကာကွယ်တဲ့အနေနဲ့စာမွေးပွဲ3-4ရက်ဖြည့်ပြီးတာတက်သူចောင်းသားကျောင်းသူတွေတချို့ဆိုတရက်ပဲကျန်တော့တယ်အဲ့ဒါလည်းပဲရွှေ့ဆိုင်လိုက်တယ်တန်ဃာတော်တွေဆရာကြီးဆရာလေးတွေပထမပြန်တဲ့ဓမ္မဆရာစာမွေးပွဲစာဖြည့်တာတရက်ပဲရှိသေးတယ်အဲ့ဒါလည်းပဲနိုင်ငံတော်သံဃာမဏ္ဍကရွှေ့ဆိုင်လိုက်တယ်ဒီနေ့အစားပြီးရွှေ့ဆိုင်အဲ့ဒါကြောင့်မိဘတွေအနေနဲ့လည်းပဲစိုးရိမ်စိတ်ပို့ပြီးတော့ဖြစ်လူစုလူဝေးမဖြစ်အောင်လုပ်ရတဲ့ဟာကတော့ဒါအခုနေတော့ဘုံဘုံတို့လူသားတွေအနေနဲ့ဒီယောဂကိုရင်ဆိုင်တဲ့နေရာမှာအကောင်းဆုံးနဲ့ကိုယ်အပိုင်းနိုင်ဆုံးလုပ်နိုင်တာဒီတစ်ခုပဲရှိတယ်မဖြစ်သေးခင်ကျူတင်ခါပွဲတယ်အဲ့ဒါကိုကြတော့စေဘက်ဆိုင်ရာပညာရှင်တွေရောကျမ်းမာရေးဘက်ဆိုင်ရာပညာရှင်တွေရောတာဝန်ရှိတိုင်းပြည်တာဝန်ရှိပုဂ္ဂိုလ်တွေရောကြိုးစားပြီးတော့လုပ်နေကြဘုံဘုံတို့ဒိုင်းသူပြည်သားတွေနေနဲ့တရားကိုကိုယ်အိမ်ထဲမှာကိုယ်ကြောင်းထဲမှာပဲနေပြီးတော့ဒီယောဂတွေတနေရာနဲ့တနေရာကိုယ်စီမရောက်လာတဲ့ဟာတွေမရောက်မလာအောင်သူများစီရောက်မသွားတဲ့ဟာတွေလည်းရောက်မသွားအောင်ဒီလိုကျမ်းမာရေးဝန်ထမ်းတွေညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းနေကြတာဒါအသက်ကိုလှူတဲ့ဇီဝိတဒါနတစ်မျိုးပါပဲအမှန်မှန်ကြီးမြတ်တဲ့ကုသိုလ်ကြီးဖြစ်ပါတယ်ဒီဇီဝိတဒါနကိုပေးလှူဖို့အတွက်ကိုယ်အိမ်မှာကိုနေအောင်ပါပဲကိုယ်အိမ်မှာကိုနေပြီးတော့လူအသွားလာတွေနဲ့အောင် social distancing ဆိုတဲ့တရားနဲ့တရားတွေ့တဲ့နေရာမှာဝေးခွာခွာလေးနေဖြစ်နိုင်ရင်လုံးဝမတွေ့တာလုံးဝမတွေ့ဖြစ်အောင်နေတာဒါမျိုးတွေလုပ်တာဒါတွေဟာအရေးကြီးတဲ့အရာတွေဖြစ်ပါလေဒီဟာတွေကိုလိုက်နာခြင်းအဖြစ်အသက်ကိုလှူရရောက်ပါတယ်အသက်ကိုလှူရရောက်ပါတယ်တန်တရားဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအနည်းချင်းရှိပါတယ်ဘုံဘုံတို့နိုင်ငံမှာအများကြီးမရှိသေးပါဘူးတန်တရားဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုသက်ဆိုင်ရာတာဝန်ရှိပုဂ္ဂိုလ်တွေက
စေုံတွေမှာသက်ဆိုင်တဲ့နေရာတွေမှာစောင့်ကြည့်ရလည်းပဲဒါစောင့်ကြည့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အနေနဲ့စေဝန်ထမ်းတွေအနေနဲ့လည်းပဲဒါဇီဝိတဒါနပေးနေတာပါပဲတန်တရားဖြစ်ခံရတဲ့လူနာတွေအနေနဲ့လည်းပဲဒီနေရာထဲမှာနေပြီးတော့မိမိအကျိုးအတွက်ရောအများအကျိုးအတွက်ရောဒီကျမ်းမာစည်းကမ်းတွေလိုက်နာနေတာဒါကလည်းပဲအသက်ကိုပေးလှူခြင်းတစ်မျိုးပါပဲဇီဝိတဒါနတစ်မျိုးပါပဲပြည်ပနေပြန်လာလို့14ရက် quarantine လုပ်ရတယ်ဒီလိုဒီနေရာထဲမှာ14ရက်စောင့်ကြည့်ရခေါ်တော့ဒါတော့တန်တရားရှိလို့မဟုတ်ဘူးစောင့်ကြည့်လို့လားဒါလည်းပဲအများအကျိုးအတွက်ကိုယ်တိုင်းပြည်ဒီမကဘောတစ်ကမ္ဘာလုံးအတွက်ဒီယောဂါကြီးကိုတိုက်ဖြတ်တဲ့နေရာမှာဥဒ္ဒချတဲ့ဒီပွင့်လူတိုင်းကပါဝင်ရမယ်ဟာဆိုတော့ကိုယ်အနေနဲ့အဲ့လိုတိကျကျပါဝင်နေဆိုရင်လည်းဒါဇီဝိတဒါနပေးလူရရောက်တာပါပဲဘုံမြတ်တဲ့ဇီဝိတဒါနကိုပေးလူတဲ့နေရာမှာအရေးကြီးတာကတော့အိမ်မှာနေတဲ့လူပဲဖြစ်ဖြစ် quarantine လုပ်တဲ့နေရာမှာနေတဲ့လူပဲဖြစ်ဖြစ်ဝေဘာကီလိုဆေးရုံမှာနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပဲဖြစ်ဖြစ်တခြား facilities တွေမှာနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်ဖြစ်အရေးကြီးတာကတော့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ဖြစ်စီမှုကိုယ့်ရဲ့ worry anxiety တောကတွေကြောက်စိတ်တွေအဲ့ဒီကြောက်စိတ်တွေကိုကိုင်တွယ်နိုင်ဖို့အရေးကြီးပါတယ်လူသားတိုင်းမှာ inner strength ဆိုတာအတွင်းအင်အားလို့ဘာသာပြန်မှာပေါ့အတွင်းအင်အားရှိပါတယ်ဒါကိုဘုန်းဘုန်းတော်ကစိတ်ဓာတ်အင်အားလို့အဲ့ဒါမျိုးတွေခေါ်ဖို့သုံးနှုတ်ပါတယ်စိတ်ဓာတ်အင်အားဆိုတာအပြင်ကနေလာတဲ့အင်အားမဟုတ်မိမိရဲ့နှလုံးသားမိမိရဲ့စိတ်ထဲမိမိအုံနောက်ထဲနေပြီးတော့ထုတ်လုပ်နိုင်တဲ့အင်အားတွေမွေးကြတဲ့တရှိလာတဲ့အင်အားတွေမျိုးစိအနေနဲ့ပါလာတဲ့အင်အားတွေဘုန်းတော်မြန်မာလူမျိုးတွေအနေနဲ့ကြတော့ဗုဒ္ဓတရားတော်ရဲ့အဆုံးအမနဲ့ဒီအတွင်းအင်အား inner strength တရားကိုထပ်ပြီးတော့ပွားများကြတယ်ပို့ပြီးတော့အားကောင်းအောင်လုပ်ကြတယ်ဒါလေးကိုမမေ့ပါနဲ့အဲ့ဒီလိုမဟုတ်ဘူးဆိုရင်စိုးရိမ်တဲ့စိတ်နဲ့ပဲကိုယ်ခံအားတွေကြာသွားလိမ့်မယ်ဒါကြောင့်စိုးရိမ်တဲ့စိတ်ကိုကင်တွယ်နိုင်ဖို့သိရကြည့်ပါတယ် mindfulness based stress reduction ဆိုပြီးတော့1996ခုနှစ်မှာ Massachusetts Institute of Technology တက္ကသိုလ်ရဲ့ဆေးရုံမှာစပြီးတော့အနောက်တိုင်းသားတွေအနောက်တိုင်းကသိပ္ပံပညာရှင်တွေဒီတတိပဋ္ဌာန်ကိုသူတွေနာလောက်လာတာအခုဆိုရင်ကြပြန့်အသုံးပြုနေကြတယ်တတိပဋ္ဌာန်ခြေခံတဲ့စိတ်ဖြစ်စီမှုခံတွင်နေဘုံတို့မြန်မာနိုင်ငံမှာကျတော့ဒါရိတ်တာပေါင်း1000ကနေပြီးတော့အမြဲတမ်းသင်ကြားပေးနေတဲ့နေတွေပါအနောက်တိုင်းမှာသင်ကြားတာလည်းအများကြီးကိုလေးနေပါတယ်ဒါပေမဲ့အနောက်တိုင်းသင်ပေးတာကတော့တပည့်ပညာနဲ့တွဲပြီးတော့သင်ပေးတာပေါ့အဲ့တော့ဒီနေရာမှာကိုယ့်ရဲ့ inner strength အတွင်းအင်အား
look beat up, pian send way marrow. Pian be send way for look at it. Pian be connect you, connection to you for look at it. And I wrong. Buddha mo poking Grea, your Buddha, Nasopia, Paula Birin of Baima, cool and agent in your thing, letting be the knee power. And mindfulness of breathing. When they try to the deep you meet him, I don't choose him. Partner the deep. Look, Eng Myanm, mindfulness of breathing. Breathing in, breathing out. With awareness. When they try to shine their karma. When they win the one the delay can't have when they win it. Twelve shoot their karma, 12 shoot a little. The delay can't have when they 12. Ye come when we get a purpose when they go. When they day, nay, though, lay, ma, and look people that yin than a lay. And they go, shooting be not taking a tea. The chay, the chay, that shooting, the chay shooting, taking a tea, eat a lie. Jamila shoot out a come. Đi đàn về lứt là suy thấu bà Quên đi, thuê đi Ấm nhỏ chỉ mà hốt bảo Tâm minh nị Mà biểu bảo Sát cạn bài bảo Sát cạn bài Xe sát cạn lòng xoay Ta quên đi thuê đi Tấu chênh lê chênh lòng Dạ nàyအဲ့လိုရတာနဲ့ကိုပါတွေ့လာတော့ဆိုတော့ကိုမှရှိတယ်စိုးရင်စိတ်တွေကိုမှရှိတယ်ခန္ဓာကိုပင်ပန်းမှုတွေကြောင့်စိတ်ကြောင့်ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့စိတ်ပင်ပန်းမှုတွေအဲ့ဒါတွေကိုတွေ့ရလိမ့်မယ်အဲ့လိုတွေ့တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီကြောင့်စိတ်ကိုသွားပြီးတော့လစ်လျူမရှိပါနဲ့မတိချင်အောင်ဆိုမလုပ်ပါနဲ့သူ့ကိုအတိမပြုလိုက်ပါဒါဆိုရင်တဲ့စိတ်လေးပါဒါဆိုရင်တဲ့စိတ်ပါဆိုရင်တဲ့စိတ်ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီလိုအတိမပြုပြီးဝင်လေထွက်လေစီကိုပြန်သွားပါဒီကြားထဲမှာကြောက်စိတ်တွေဖြစ်တယ်မိသားစုတွေကြောက်တာစာသုံးကုန်းနေပြက်လက်သွားမလားဆိုပြီးတော့စိုးရိမ်တာဘယ်နေရာမှာဘသူကယောဂပိုးတယ်လာမှာတော့ဆိုပြီးတော့စိုးရိမ်တာအချင်းချင်းကိုတန်တရားနဲ့ကြည်နေကြတာဒီနေ့တွေမှာအဲ့ဒါကြောင့်လူပင်ပန်းစိတ်ပင်ပန်းဖြစ်နေကြပြီဘုံတို့မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားပြည်တွင်းမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပါမှနေတဲ့လူပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုကတတိမထားမိတာလူပင်ပန်းစိတ်ပင်ပန်းဖြစ်တယ်။ဘာဖြစ်လို့တော့ဆိုတော့ကြီးလိုက်တဲ့သတင်းတွေကြောက်စရာသတင်းတွေကြီးကိုဘယ်နိုင်ငံမှာလူဘလောက်ဆုံးသွားပြီယောဂကူတာဘယ်နေအောင်ရှိသွားပြီအဲ့ဒီဟာကိုအစိုးရတွေလည်းပဲနိုင်ငံတိုင်းမှာကာကွယ်ဒီတဲ့ပို့ပြီးတော့ဒီ virus မပွားအောင်ဆိုပြီးတော့ကာကွယ်တဲ့အနေနဲ့ဘယ်လိုစီစဉ်နေချမှတ်နေပြီးတချို့ဆိုရင်စစ်တပ်တွေပလိတ်တွေနဲ့အဲဒီစီမင်းစည်းကမ်းတွေကိုလိုက်နာဆောင်ရွက်ကြအောင်လုပ်နေတဲ့နိုင်ငံတွေလည်းရှိတယ်အီတလီနိုင်ငံဥပမာဆိုရင်တနိုင်ငံလုံးအိမ်ဖြစ်မထွက်ရအောင်စပိန်နိုင်ငံဒီတိုင်းပဲ
အဲ့လိုကြအမေရိကန်နိုင်ငံတော်တော်များများအဲ့လိုဖြစ်နေပြီအိန္ဒိယနိုင်ငံခရိုင်ပေါင်း30လောက်မှာcurfew ထုတ်ထားတယ်ထိုင်းနိုင်ငံကတစ်လလောက်အရေးပေါ်အာဏာနဲ့အုပ်ချုပ်မယ်အရေးပေါ်အာဏာဆိုတာကစစ်ဖြစ်တဲ့ပုံစံမျိုးကမ္ဘာစစ်ဖြစ်တဲ့ပုံစံမျိုးအဲ့လိုအခြေအနေမျိုးမှာသုံးတဲ့ဥပဒေအဲ့ဒီဥပဒေအသုံးပြုမယ်နောက်လင်းပြန်နေလိုက်ပဲမသွားတော့ဘူးသွားခိုင်းလည်းပဲလင်းပြန်စီးတဲ့အဲမှာလင်းပြန်ပေါ်မှာကူးစက်မှုများဖြစ်မလားဆိုပြီးတော့စိုးရင်စိတ်တွေနေရာတိုင်းမှာဘက်ကြီးပါတဲ့ရင်ဘက်စိုးရင်တဲ့စိတ်တွေပဲဖြစ်နေစိုးရင်စရာတွေပဲဖြစ်နေဒါကတကယ်စိုးရင်စရာအခြေအနေဖြစ်နေလို့ဒီလိုနေရာမျိုးမှာစိုးရင်တဲ့စိတ်ကကိုယ့်ရဲ့ဘဝကိုလောင်ကျွမ်းမသွားအောင်လောင်ကျွမ်းမသွားအောင်မိမိရဲ့နှလုံးသားထဲမှာစိတ်ထဲမှာရှိတဲ့ဒီအတွင်းအင်အားတွေကိုအသုံးပြုပါဒါကတော့ဝင်လေထွက်တလဇတ်ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ကြောက်စိတ်တွေဆိုရင်စိတ်တွေဘာမှဖြစ်မှာတော့ဆိုပြီးတော့မတိကြမရမှုကိုအကြောင်းပြုပြီးတွေးနေတဲ့အတွေးတွေအပြင်ကတွေးတဲ့လူတိုင်းကိုယ်တငယ်ချင်းကိုတော့မှတန်တရားနဲ့ပြန်ပြီးတော့ကြည်နေရတဲ့စိတ်တွေကြောက်စိတ်တွေအဲ့ဒီကြောက်စိတ်တွေတရားထိုင်တဲ့အခါမှာဒီလိုအနည်းဆုံး3မိနစ်ထိုင်တဲ့အခါမှာတော့မှဒီစိုးရင်စိတ်တွေကိုတွေ့ရပါလိမ့်မယ်တွေ့ရတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီစိုးရင်တဲ့စိတ်ကိုဒါစိုးရင်တဲ့စိတ်ပါဒါစိုးရင်တဲ့စိတ်ပါလားဒါစိုးရင်တဲ့စိတ်ပါလားဆိုအဲ့လို2ချိန်3ချိန်2ချိန်3ချိန်အတိမပြုလိုက်ပါအဲ့ဒီစိတ်လေးကိုအတိမပြုလိုက်မှတ်တယ်လို့ခေါ်တာပေါ့ရိတ်ထားမှာအဲ့စိတ်ဖြစ်နေတာကိုအတိမပြုလိုက်ပြင်းဝင်လေထွက်လေစိတ်ပြန်သွားလိုက်အဲ့ဒီစိတ်ဖြစ်တာကိုသွားပြီးတော့အပြစ်မတင်ပါနဲ့သူ့ကိုလည်းသွားပြီးတော့မောင်းမထုတ်ပါနဲ့ကိုယ့်ကိုကာကွယ်ဖို့အတွက်ဖြစ်လာတဲ့စိတ်ပါ protective mechanism ဆိုတာအန္တရာယ်နဲ့ကြုံလာတဲ့အခါမှာဖြစ်တတ်တဲ့စိတ်တွေဒါပေမဲ့အဲ့ဒီစိတ်ဖြစ်တဲ့တလောက်ပဲဖြစ်ရမှာမရမနာပိုးသွားရင်ဆုံးဖြတ်တဲ့အတိညာဆုံးဖြတ်တဲ့အုံနောက်ဆုံးဖြတ်တဲ့စိတ်ကိုထိခိုက်ပါတယ်ကြောက်စိတ်ကိုပါဠိလိုဒေါသလို့ခေါ်ပါတယ်အဘိဓမ္မာမှာဒေါသလို့ခေါ်တယ်ဒေါသောအဋ္ဌနာဇာနာတိကြောက်စိတ်ဖြစ်ရင်ဒါမှမဟုတ်စိုးရိမ်စိတ်ဖြစ်ရင်ဒါမှမဟုတ်စိတ်ဆိုရင်အကြောင်းအကျိုးကိုဆင်ခြင်တဲ့စိတ်ကအားနည်းသွားပါတယ်neurology ကိုယ်နောက်ပိုင်းဆိုင်ရာသိပ္ပံပညာရှင်များလည်းပဲကြောက်စိတ်ဖြစ်တဲ့အခါမှာအမိဂလာအုတ်နောက်ဖြစ်ရင်အုတ်နောက်ဟောင်းဖြစ်ရင်ရှေ့က prefrontal cortex လို့ခေါ်တယ် executive brain မမှန်ကန်ဆုံးဖြတ်တဲ့အခါမှာအလုပ်လုပ်တဲ့အုတ်နောက်အဲ့ဒီအုတ်နောက်ကမလုပ်ဒါကြောင့်မလို့တိုင်းသူပြည်သားတွေအနေနဲ့ရောဒီဓမ္မရေးဝန်ထမ်းတွေအနေနဲ့ရောတိုင်းပြည်အုပ်ချုပ်တဲ့နေရာမှာအစဉ်စဉ်တောင်းရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအနေနဲ့ရောလူမှုရေးခေါင်းဆောင်ဘာသာရေးခေါင်းဆောင်တွေအနေနဲ့ရောဘုံဘုံတို့ကကိုယ့်ရဲ့ inner strength အတွင်းအင်အားကို
ပြန်ပြီးတော့အားကိုးရပါလိမ့်မယ်မေ့မထားပါနဲ့ဒီအင်အောင်အချိန်လုံးဝမရှိဘူးဆိုရင်အနည်းဆုံး2 မိနစ်လောက်တော့ထိုင်ဆရာဝန်တွေအိမ်ပြန်ဖို့တော့အချိန်မရှိဘူးဆိုရင်ထမင်းစားတဲ့အချိန်ရေတောက်တဲ့အချိန်လေးမှာရေတစ်ချက်လောက်တောက်ပြီးရင်တငုံလောက်တောက်ပြီးရင်ဝင်လေထွက်လေကြကြနနာရှုရှိုက်ပါပြေနောက်ထပ်တငုံထောက်တောက်ပါဝင်လေထွက်လေကြကြနနာရှုရှိုက်ပါရေကိုတောက်လျှောက်တခါတည်းမတောက်သေးပဲနဲ့ရေကို9 မော့ 6 မော့လောက်အဲဒီလိုခွဲပြီးတော့တောက်ရင်တခါရေတောက်တခါဝင်နေထွက်လေကြကြနနာရှုရှိုက်စိတ်ထဲမှာဖြစ်တဲ့စိုးရိမ်မှုတွေပင်ပန်းမှုတွေခန္ဓာကိုယ်ပင်ပန်းမှုအဲဒီဟာကို2 စက္ကန့် 3 စက္ကန့်အများကြီးမဟုတ်ပါဘူး2 စက္ကန့် 3 စက္ကန့်လောက်အချိန်လေးပေးပြီးတော့ acknowledge လုပ်ပါအတိအမှတ်ပြုပါပြင်ရေတငုံထပ်ပြီးတော့တောက်ပါပြီးတော့ဝင်နေထွက်လေကြကြနရှုရှိုက်ပြီးတော့ခန္ဓာကိုယ်မှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ကြွယ်သားတွေတင်းမာမှုတောက်လျှောက်တွေးနေတဲ့အတွေးတွေအဲ့ဒါတွေကို acknowledge လုပ်ပါဒီမှာဖြစ်ပါထမင်းစားတဲ့အခါမှာလည်းပဲမြင်မြင်ဆန်းဆန်းစားမယ်စားထမင်းတစ်လုပ်ကိုအနည်းဆုံးအကြိမ်20လောက်ဝါပြီးတော့အဲ့ဒီအချိန်တွင်းမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဆိုရင်စိတ်တဲ့ anxiety တွေကိုအတိမတ်ပြုပါဒီမှာပြုပြီးတော့ကိုယ်အစားတော့ဆက်လက်ပြီးတော့ဝါမျိုးပါအခွင့်အခါရတိုင်းဝင်လေထွက်လေချမ်းချမ်းသာရှုရှိုက်ပါစကားပြောနေနေလည်းပဲမိသားစုနဲ့စကားပြောနေနေလည်းပဲအဲ့လိုဝင်လေထွက်လေလေးချမ်းချမ်းသာရှုရှိုက်ပါလူနာတွေအနေနဲ့လည်းပဲအဲ့ဒီလိုပဲဝင်လေထွက်လေချမ်းချမ်းသာရှုရှိုက်ပါအဆုတ်ကိုအောက်ဆီဂျင်ကောင်းကောင်းလေး supply လုပ်တာနဲ့တူပါတယ်အဲ့ဒီလိုကြောက်စိတ်ကိုတတိတရားနဲ့လက်ခံပြီးရင်ဆိုင်ပြီးကိုယ်နိုင်ငံအတွင်းမှာကြောက်စိတ်ဖြစ်နေတဲ့တရားလူတွေအကြောင်းကိုလည်းတွေးပါစိုးရိမ်လို့ခါရညကလေးသွားပြီးစူပါမားကတ်မှာလူရဝယ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမနေ့ပိုင်းကျမှသွားပြီးလူရဝယ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေသူတို့ရဲ့စိုးရိမ်စိတ်ကိုသွားပြီးတော့တွေးပြီးပါစိုးရိမ်နေကြတယ်သူတို့ကိုသွားအပြစ်မတင်ပါနဲ့စိုးရိမ်နေကြတယ်အဲ့လိုမလုပ်ပါနဲ့ဆိုပြီးတော့တတိပေးနေတဲ့တာဝန်ရှိပုဂ္ဂိုလ်တွေသူတို့မှလည်းပဲစိုးရင်စိတ်တွေနဲ့တတိပေးနေတာမေတ္တာနဲ့တတိပေးနေတာသူတို့ရဲ့စိုးရင်စိတ်ကိုလည်းသွားပြီးတော့တွေးပေးပါတန်တရားဖြစ်ခံရတဲ့လူတွေတနည်းအားဖြင့်မှာ14ရက်စောင့်ကြည့်ခံရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကျောင်းသားကျောင်းသူတွေပါဝင်သူတို့ရဲ့တောကတွေသူတို့ရဲ့ anxiety တွေသူတို့ရဲ့တခါကဖြစ်ပေါ်လာတဲ့စိတ်တူမှုတွေအဲ့ဒါတွေကိုသွားတွေးပြီးတော့ကိုချင်းစာပေးပါပြီးရင်တခြားနိုင်ငံဥပမာဝူဟန်မြို့ဆိုဒီ virus စပေါ်တယ်ခုထက်ဒီအိမ်ကြီးမထွက်ရသေးဘူးလူတွေလာနေချီကြတယ်နောက်ဥရောပမှာကိုလိုပဲကြောက်စိတ်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြီးပဲကိုလိုပဲနေစဉ်ဘဝ
Karai ne do. Now shakkan ne pokuri jibe. Trosi gule say poba, through jangle twiba. Through a sewing, through a jose gule, a demon pupa. Tilu twira go be. Mita pinivami. The mitaka. A deco. Casaging, good deco casing into the deco casaging, sorry. Sivida dana ye. A chicken, Kaumonde, Kaimar, a chicken pipare. Get the anti-jame, when late 20 Chansanana Shushaipa. So in the city, Mijina de city. Don't say day, any city go. The detail, a demon pew paper. This is a deep needed, so a demon pew paper. Lilu Machine. Same little. They are type.
for this evening. So we can dedicate our practice to the Triple Gems and to freedom from fear and anxiety, and then share our good deeds with all living beings. Imaya Dhammanu Dhamma Badi Badiya Buddham Buje. Imaya Dhammanu Dhamma Badi Badiya Dhammam Buje. Imaya Dhammanu Dhamma Badi Badiya Sangham Buje. Dhammanu Dhamma Badi Badiya Jadi Tara Vidmarana Vimujisa Idame Punya Waham Hotu Idame Punya Nippanasa Pacayo Hotu Punya Akan Sapa Satana Dema Bajema Kusumi Dina Mira Mina Aukasa Lai sang Paramima Lai sen Kampa Đăng sen Đăng Đông Chêm vi chêm sa Chêm sắc chêm cô Quỳnh ya sa tham Năng sa cha An đăng sa cha Khen to hồn hồn chung cho Sa thu anumodana Lai aku suhon di Bên bên gắn sinh sinh Sakan đôi đa nô Sa thu Sa thu Sa thu Dhamma Sīdānya Bhavanānya Thau Sao Kha Đăng sinh đăng đô Đà đô hồn đô ha Bìm Lai Sát hòa Bìm Lai Yon Phạt Lai Nơi mà Bồ Tát Thấu Khăn Jiwa Sư Sa Amata Nibbana Thi Khát Ye Sakam Đuệ Đan Sa Thu Sa Thu Sa Thu San Thu Văn Mô Thị Đà Phang Sa Nina Tata Punyam Mayam Tata Sadhu Sadhu Anumodami Vandami Bhante Sappitiyo Vivacchantu Sukho Vinasatu Mahadeva Vandrandaraya Sikitika Yukho Bhavan
Ambiwadana Silisa Nijam Uddham Pajaino Chadaro Dhamma Vadanti Ayuvano Sukhan Bala. Good evening, everyone. I wonder, like for people that, let's say for the public, those who never learn meditation, and then at that particular time, how do you, if you advise them to learn to meditate, concentrate on breathing, would they able to do that? I should think so. Today, I was aiming at those people. Of course, partly to remind people who have been to a retreat, who have done some basic meditation, just to remind them this is the time to make use of those resources. But also I'd like to introduce this practice to people who have never done it. In the last 4 years here in Myanmar, I have been focusing on this point. Work, mindfulness of that emotion like that. And for example, one of the companies in Yangon is a logistic company, and they are listed in the share market. And they have never met me. And they came across my teaching through somebody else. The 6 minutes meditation. How to breathe, that's technique. Why we should breathe, that's the intention. And then how to relate this mindfulness of breathing to the emotion that they have on day-to-day basis at work. Just 6 minutes. They came across this and they decided to make use of this in their company. So every day before they start their work, that's what they do. And they found that the anxiety level is reduced. Anxiety level is less now. So I think about 3 weeks ago, they came to see me in Yangon.
And actually, yesterday, four of their IT engineers came here just to see what they can do for us, for our conferencing facilities and that sort of thing. They use it. Those people, the majority of them, they have never been to a meditation retreat. They have never tried meditation before. So just to observe breathing in and out, you would notice that I use counting technique because that's easier for beginners. And then to acknowledge the anxiety without judging good or bad. Just acknowledge, let go, return to breathing. This simple technique actually helps them. You release and return, and they understand. I have tried this in primary schools, in secondary schools, in university where people have never meditated. One of the domestic airlines, the CEO, the chief executive officer, he never meditated before. I was invited to their headquarters to offer some stress management. So I introduced this meditation. And we meditated for 10 minutes. That was the first time in his he could do it. We are not talking about high level of concentration, but we are talking about being aware of our emotions so that those negative emotions don't get out of hand. Don't become so dominant in our decision-making process. One other thing that I said yesterday, but didn't repeat today, is that to talk to other people if they have anxiety, to share the anxiety, and then to also talk about people in the world, those who are faced with the same situation. By doing that, if they can, they should develop empathy, and that empathy will change the default of their brain. Anxiety is the old brain, but empathy is the new brain in neurology. If there is no more question, I'd like to recite one stanza of the Ratana Sutta to invoke the blessing on all of you, including myself and also everyone who followed this program online. I will be doing this in Burmese and in English. Yang kinchi vitang hidang wa hurang wa sakesuwa Yang radanang panidang nano samamati tathakatena Idambi buddhi radanang panidang edena sajena Suwati hodu Yang kinchi vitang hidang wa hurang wa
Sagesuayang Ratanam Panidang Nano Samang Aditatangadena Itambi Buddhi Ratanam Panidang Edena Sajena Suvati Hodu Yanginji Vidang Idawa Hurama Sagesuayang Ratanam Panidang Nano Samang Aditatangadena Itambi Buddhi Ratanam Panidang Edena Sajena Suvati Hodu. There are plenty of precious things such as jewel, gold, diamond, jades in this human world, and also many other precious things in heavens. But none of those precious things is comparable to the jewel of the Buddha. The jewel of the Buddha, Buddha Ratana, is the most difficult to find. It's the rarest thing in the world. It doesn't appear. The Buddha doesn't appear. Even every 10,000 years. With this pronouncement of the truth, may everyone at Shanstay Buddhist University and everyone connected with this, all our devotees, supporters near and far, and also everyone listening to this Dhamma talk anywhere in the world, be free from any disease, be free from anxiety. May they be able to help other people to overcome this pandemic. Yangensi Vedan Idawa Hurawa Dageduwa Yanratanam Panidan Nano Dhamma Antitathagatina Itambi Bodhi Ratanam Panidan Edena Tisena Duati Hodu Yangensi Vedan Idawa Hurawa Dageduwa Yanratanam Panidan Nano Dhamma Antitathagatina Itambi Bodhi Ratanam Panita Edena Tisena Duati Hodu Yangensi Veda Idawa Hurawa Dageduwa Yanratanam Panita Nano Dhamma Antitathagatina Itambi Bodhi Ratanam Panita Edena Tisena Duati Hodu Lu Loka Idama Tamboji Mabare Sode Saint Shui Mui Yelana Bam Yam Yanswan Shibare Nabi Male Totabu Viro Tamboji de Yedana Rimya Shibare Nagabi Maleve Tamboji de Yedana Shibare Tabi Men Edi Yedanari Loki Yenari Be Yedana Gama Poda Yedana Law Tambo Mishipa Poda Yedana Ninya de Yedana Mishipa Poda Yedanaga Shaya Kete Nipaon the town Niluma to Sumo Puimba. Puimla de Kama, Hojaro Mure, Antinyan Pinyari, Tashido Mure, Mahagaruna Ruri, Ayaya, Tetanambare, Yelena Alon Tetanambare, it is as Kajam. Champion Buddha Delta Matarin Tony Danjare, Tangaro Shindimia, Saji Salimia, Jonda Jondumia, Wundamia, Alo, Lutaka, Daika Mania, Alo, Ania Aweo, Lucinia, where Wisamia, Salo Wundamia, Engineer Mia, Alo. Yoga cat, Mumuma, can do passy, can we passy. Kuchama Sechana Swapin, Mimi Jodruba, Jodui, Dui, Table Sayan and Passy.
ဗုဒ္ဓယတနာကိုဤကဲ့သို့အကြောင်းပြုဤကဲ့သို့တိုင်းတရားတို့သစ္စာစကားကြောင့်တရားနာနေကြတဲ့တရားနာပိဋကများယနေ့ရဝေတရားနာပိဋကများကလည်းပဲဘေးရန်ကင်းကွာပြီးတော့ချမ်းသာချမ်းသာစွာဖြင့်သူတို့ဘာရဲ့ဒုက္ခကိုဝိုင်းဝန်းဖြေရှင်းနိုင်ပေးနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်များဖြစ်ကြပါစေကဲကြွလို့ရပါပြီဒီစစ်ဟော